selle salvest. Ütleme nii, et see on tegelikult päris hea damage isegi üllataval kombel. Lähed lühiajas, sa kasutad ja kasutad hästi palju oma energiat ära sellegi, mul midagi. No ütleme niimoodi, et kui sa soodad 1000 tämmi välja köhida sekundiga, siis see ei ole halb. Aga noh, jällegi on see probleem, et... Pidi see nüüd? Üritage kõik koos püsida, siis need kerakesed ei hüppa liiga palju ringi. Olete juba mängus. Oi, tank tuli. Tere. Tungeanis olete juba. Esimene ja täitsa algus, jah. Okei, okay, kus kohas? Oh, kuule, nüüd on küll. Nüüd on küll täitsa kus kohas. Villo Woodis. Me oleme Hornbeamis ju. Või Hornbeamis tähendab. Oleme Hornbeamis, jah. Hornbeamis, jah. Jah, siis me oleme... Sahi, palju selle kaart asjad? Neli. Neli. No, seitsmekesi me peaksime saama väga vabalt avaloonini teha. Oot, ära kiirusta, staru, meil on, noh, meil ei ole kõik mängijad veel sellisel tasemel. Et võibolla, no. Võibolla, noh, see võtab aega. Ja see, neil peab olema paar miljonit taskus ka, et minna, et saad aru, et kui nad surevad, siis nad ei saa nagu võtta viimast raha inimestelt ära. No. Sa võid lahta sinna minna, aga arvesta kuu aega pärast lähme avaloonisse. Võtame rahulikult, hakkame vaikselt punastes käima ja siis vaikselt musta ja siis lähme avaloonini ja... Sest kõik, absoluutselt kõik laguneb maailmast ära, kui sa kiirustad. Kiirustamisega on absoluutselt kõik ahad perse keeratud elus. No okei, okay, fair enough. Rahulikult lähme sammu aval. Hea meelega lähen avaolinnasse, aga lähme rahulikult. Või, hakkab see lagi. Kas ma seda raiuda saan? Ei saa. Kahju. Vist ei saa, ne kadus ära ju. Jah. Yeah. Ma ei tea, open maailmas on need kuradi puujuurikad, mida sa, kui sa ära tapad, siis saad need hiljem raiuda ka. Mingi kivi seda saab võtta, jah? Kurat, ei, mitte kivi, puu on ka sama siin. Puu saab kohe, jah. Nii. Mängu muusika ka endale taha mulle, kui mängu muusika. Mis map see oli teil? Hornbeam Wood. Hornbeam Wood, Hornbeam Wood. Ja me oleme põhimõtteliselt siin keskel ja natuke alla poole. Kus kordi kohas see Hornbeam on? Juhu! Southwest. Okei, juhu vist. Osakule, jah. Okay. Yes, yes. Coming. I'm coming. Kuule, ma siin tier 5 mappi. Fail, va? Jah, yeah, aga see on solo. Noh, üksi. Jah. Yeah. Ma olen vahel kandjunis 6 saanud, aga muidugi ei ole tahtnud sinna minna. Oh jumal, ma mäleta seda korda, mil ma sain tier 8 avaloonini mappi. Mitte kaua aega tagasi. Fail, ma olen üldse yeah. Ja ma siin surma. Või noh, mind tapeti ära õigemini. See oli sama jälle musta salas, me olime kuski, tegime tier 7 dungeoni. Ja noh, ei läinud hästi. Või noh, läks hästi küll, aga mitte selles mõttes hästi. Mitte lõpuni? Fame oli hea, aga surma sain lõpuks. Nii, kas keegi oskab nüüd seata, kus ta siin on? Hornbeam Wood. Ma tulen välja korra, te saate edasi minna, te saate hakkama. Võtta ta paardisse ka. Ära ütle, miks nii on. Vahe, jah. Nii, masket. Come here. Biu. Miks see tee agras? Ei tea. Oh shit, mis see on? Mina panin kogemata valesse kohta. Sa
sa mõtled, et see on mingisugune spell või? Tulla. Nii, kohal. Lähme edasi või lähe või mis me teeme? Minge, minge, me tuleme sisse. Paremalt poolt, teeme edasi. Või no okei, tuulik läks jääb poolt. No ma ei tea, kus ta läheb. Mis see palju on siin? Terve mõned on. Päris palju siin rahvast või? Mõned on. Me võiksime isegi panna mingi kasvõi mingi... Ühte raamatu. Odava tier 4 selga ja minna punasesse kasvõi. Meil on pilis palju. Saaks nalli kõvasti. Kelle jaoks on odav, vaata, oleneb, mis sa kannad? No neli. Kava on neli. Ma teen kõigile varustuse välja ja teen nalja. No. See oli hea nali, kule. Jääme ootama. See nali. Ma sain maksa või midagi, ma olen mingi paar saa tuhat alla ja saate kõik selge enda ja ongi lähme. No. Minu riietus maksab rohkem, ma usun. Sa ei pea minema Gucci varustusega. Ja. Millega ma lähen? Osta Gucci. Mingit odavat jura, millega sa saad nagu riskida natuke. Osaga ka ei taha värid minna. No, mulle on nii palju, no, ütleme, saab välja. Palju sul neid stat on? No sul on ikka nii korralikult seda farmitud neid koletisi asju. Ma arvan, kui sa paned mingi neli või viie selga, siis sul peaks olema päris hea... Ei, seda küll, aga ma räägin, et minu neli maksab ka päris palju. Seda räägin. Ei usu. No palju. Ma ei tea, ma võin pärast vaadata, kui sa tahad teada. No me räägime siin maksimaalselt 100 000, mitte ei rohkem. Ei ole, ei usu. No kui sa võtad mingi odava keebi, odavad sööki, odavad varustus, võibolla mingi üks poison, kaks poisonid kaasa, siis nagu ei tohiks midagi hullu olla. See ma ei saa selle relvaga tulla ja... Näe, tavaline tier 4 baton bow maksab 70 000, 60 000. 60 000? 54 000, noh. Kus sa praegu juba vaatasid? Albion2D.com. Palju veel jääb see maksab? See on see relik vibu, jajaja. Mingi teise asja panema siis. No, sa võib paar kaeki võtta va? Aga läks olla paar poovi, ma ei ole nii kallis midagi. Ei okei, okay, okei, okay, ma nii sama räägin. Aga võibolla keesid ei tahagi, mis sa nüüd... No mina läksin küll selle poolt. Aga keegi teine ei ole ühtegi sõna veel. Mul on 600 000 vaba raha. No 600 000 sellest piisab viis kordana. Ei no küsimus ei ole täna seda, et minna mingi jõhkel valustus, ma ostan lihtsalt kõigile valustuse selga ja teeme nalja, aga see ei ole see, et me võitme... Mina ei ole vaja osta midagi. Saab kulli, saab nüüd tähtis on see, et see on kõigil on äge, no. Aga kas kõik tahavad minna? Ei, no, ma küsingi, kas see, tahavad, ma teen välja. Aga ma selle praegus valustus, ma küll kuskil ei lähe punasesse ega kuskil. Ei, mis seal praegu? Jutt käis sellest, kui ma ostan kõigile varustuse selga, teie ei maksa ühtegi punast krossi. Kas me lähme, teeme nalja? Muidu või minna. Selge. Kes veel on nõus tulema? Mina. Mina. Ma võtan enda varustuse, ma võtan veits kangema kui paljas neli. Võibolla mingi viis, viis ühte midagi sellist. Sest siis ei ole kellegi midagi kaota, siis ongi see, et sun... Jah. Fun. Ei, fun. Nagu mul ei ole mitte midagi selle vastu. Kui nagu... Mingi aus värk, siis ei ole nagu absoluutselt mitte midagi. Teeme, millid nagu, jah. Siis lähme võtame ühe G6 Dungeoni, jah. G6 trupi Dungeoni ei maksa ju väga palju, noh. Teeme ennast kõik punaseks, ja. Punaseks, või? Kuna, siis ma küll viit ei võta. Ei, punaseks küll ei tee. Ei, punaseks ei tee midagi. Mis ma punaseks peame tegema? Siin ma punaseks ei saa. Saab juba. Saab. Aga punasega on palju lõbusam. No lähme siis tavaliselt. Ei ole lõbus. Surma saab palju rutem, kui vaid saad siia poole mine. Ei tundu lõbus. Ei no... Nüüd kui ma mõtlesin. Siin on kohtus mingi väik. Jah. Tundub, et sinine. Boss juba tuleb, ma tõmmasin kogemata ära. Ei ole hullu, me lööme massiga. Kõhuga! Me loome selle kamassiga, lööme. Ta lööb siin jalaga. No, las ta lööb jalaga. Siin tuleb nii palju neid ringe, ja ma ei saa aru, kui neid ringe, siin on ju. No, lihtsalt kõik... Healer maha, võtke see healer maha või see kuradi mäeg, maad. Mäeg. Mäeg, võtke maha, mäeg. Ma ei tea, Gravekeeper on juba surnud, noh. Võtame kohe maas. Pool evis on läinud juba tal.
Boss sai enne suurde. Mõlema. Bossi. Ma paneks jah mingi teised jäkket joopis selga, ma paneks seda. Me ei pea need kallid keepe võtma, võtame lihtsalt varustuse ja ongi nagu for fun. No. Ma just osin eile see uue keepi endale. Või näe. No. Mis keepi sa ütlesid siis? Korraliku keepi. Korraliku pritsvatsi ütlesin. Korraliku see masterpiece ikka. 8-3 või? Masterpiece 8 või? Ei ole viis. See maksis 1,5 miljonit. Joh, Heidi. Veits palju maksid, ma arvan. No, see oli ainuke priksvaas, mis müügil oli nagu see, selles mõttes, et see level 6 maksis juba mingi 9. Ja. Ma, kus juures mul tehti vahepeal selline pakkumine, et 15 miljonit 8.3 Masterpiece Priksvaas keeb. 15 miljonist. Äkki ma räägin jah kuskil umbes üks hinna. Ei, aga mida sa päev piiraks see Pritsvast minust oli, kas oli 130 miljonit oli vist, see oli see 8.3 Masterpiece. Joh, kui. Nii odav. 150 miljonit, jah. Täitsa. Ma räägin nii odav. Sellele ei ole. Põhimõtteliselt tasuta nagu. Kui sul raha palju, siis osta kõigi lisevarustest, mitte sa hiid, näe. ei, ma tõenäoliselt ostingi 5.3, mitte selle. Aga see 5.3 oli parem, kui mul 7.2 oli see, nii et... No palju see annab siis sulle 1300 IP-d või? Mida annab seda, kui ma saan tämmi, siis ta teeb mingi selle keerise teele, siis need vaenlased, tal on mingi selline funksioon, lisafunksioon on mingi. Ja see keeris on päris hea. Jaa, et ta teeb 4 meetri raadiuses, see stand stormi ja siis enemid on 50% aeglasemad ja nende tämmis on 50% väiksem. Et päris hea. See töötab, näiteks Kloviga töötab see päris hästi minu arust. Hüppad nagu kiirelt peale, stunnid ära, siis see keeris nagu hakkab teda slobima, kui sa selle stunnil ära lõpetad, siis see on nagu lihtsalt ligi. PvE mõttes on ta ka hea, kui sa oled melee, kui sa melee ei ole, siis ta ei ole hea. Ja nii lihtne ongi. Aha, 15 silverit. Palju tegelikult seal gildil raha on juba? Ei olegi, midagi. Meil pole guild taxi, me ei ole meelega pandud, et saaks kõik rahulikult mängida, ei peaks mõtlema, et sa taxi maks. Ai. Ma ei tea. Ma enne seda Good Spiritit olin Baconis. Ja Baconis oli siuke hästi nõme süsteem, et iga nädal pidid maksma mingi kogu see raha, mis põhimõttes. No see on lihtsalt nõme. See on niimoodi, et kuule, ma olen puhkusele 8 nädalaks, et ma ei saa meil 2 nädalat mängida. Selge, me tõmmame siin kiidis maha, sest sa ei saa meile maksta mingi summa raha. See on põhimõtteliselt see, mis nagu päris paljudega juhtus. Oh, tier 7 relik. See level 5 ruuni sain, oleks palju paremini edas. Elu on päris ilus juba. Hakkab ilusaks minema varsti. Karu... Puh! Oh! Näe, nõmikud seisma. Nõmikud seisama! Mööda ma nüüd märgin. Joh, ei nii. Melikas on siin või? Kuulge, 4. tasand tuleb, teate, jah? Hoidke kõik pöidlad, varbad, riski... Ära hakka rääkima üldse, ära! Ma pole 4. ma ei mäleta, kui ma minuti 4. käisin. Paneks, jah. Paneks. Üritage koos püsida, et see... Jah, oleme ühe koha püsida. Ma olen siia rõnge maha. Ava ei saa praegu panna seda rõngast. No, nüüd saa. Aga ärge siit. Mõnus surin tuli sisse kohe. Miks? See oli elektrivärk. Juhker modist. Ei olnud isegi muu mõelust. Aga kiiresti hukuvad küll need mehed üles.
No, me teeme seitsmekesi sellist asja, mis on mõeldud ühele inimesele. Ühele. Jah. Kui sa ei tea, siis praegu nende ühe mehe dungeonites on rohkem inimesi kui nendes, mis on mõeldud mitmele inimesele. Ja mina teen nüüd suure dungeoni ikka üksi, ma ei tea. No, selle on vaata see, et sa tead, mis see one-handed dagger teeb, jah. No jah, aga sa ei saa mõtle niimoodi, et see on mõeldud. Ei ole mõeldud, no lihtsalt praegu on võimalus selline. Ei ole kindlasti mõeldud. Gruppi dungeon loe, mis see kirjutab. See, et no, üks grupi, mingi tainat mõttes, kuidas see läbi teha, see on sama hea nagu kuradi mingisugune kuradi maailma tipp korvpallur ütleb, et ma põhimõtteliselt teen kõikide kuradi Eesti korvpalluritele üksi kord ära. Loomulikult ta teeb, sest on maailma tipp klass, no, aga see ülejäänud taina pead 99,99% jäävad alla, no. Me küll teha, no. Ma olen proovinud selle tägeriga teha neid grupikaid. Aga ei, grupikaid on ikka raske üksi teha, et ühe kaupaga moobe saab ilusti maha, aga kui on juba kaks või kolm tükki kõrvuti, siis on keeruline. Raske, no need tuleb üks saaval võtta. Täpselt, üks saaval on võimalik, aga üks saaval on võimalik ka iga relvaga võtta neid. Jah, täpselt. Noh, tägeriga on lihtsalt see asja, et tägeriga on hästi kiire seda võimalik teha, või noh, kiiresti. Noh, sest ma tegin ise tägeriga 4.1 täger, full outfit, IP oli kuskil 800 mõte. P8, jah. Siia poole vist. Siin on boss. Oda, oda, kus see tank läks ka elema? Tegelikult on teisel pool. Teisel pool on väik boss, jah, okei. No, ta on paar nüüd kevaas. No, tankile peab järgi minema ja nii lihtne asja ongi. Jaa, aga ma ei tea, mitte kui poole ma lähen. Ma ei tea, ka kummal poole minna. Oi, näe, siin on need pallid jälle. Pallid, pallid. Ma võibolla isegi mõtle selle peale, et teha need artifact off-handid saja peale, sest seda ei ole tegelikult keeruline teha. Ma saan osa kaks bossi. Kas siin kaks kirste ka on või? Ei ole. Kahju. Sinine mingi minna. Nii, maakenneks. Maakenne, jah. Maakenne on see. Hakkab pihta. Sinine kirst ainult. Kaks tükki valvab ja sinine kirst. Oleks siis ka kuldne või midagi? Ma pole kuldne. Ei, kuldne ju. Aga siin ei olnud. Liin. Siin ikka. Noh, ja nii lihtne see ongi. Surnud. Oot, kas Merikas on siin kõnes või mitte? Ta vist kuuleb äkki. Ta kuuleb küll, ta on minu vastas istub laua ääres. Mis siin on? Ma teda ei vaja, seeraldi kahta ma jooksin ringist välja, ei, mitte ringi. Kui ta flash heali kasutab, siis las ta muudab enda selle kaika passivi aggressive casteri peale neljandaks. Ah, ta on full kultist ka. No tegelikult olge maas, et kultist näeb päris lahe välja seega. Plus kultis sellel asendustel on vist see kõige suurem healing protsent boonus ka minu arust. Kui ma nüüd õigesti mäleta, mingi 30% vist. Mul on ainult 57% more heals. Õige. Tublid. Vana hea nipp töötab alati. Ma pidin kohe tegema seda ära kasutama. Ma saate tulema ja tuleb trash jäi. Kahjuks jah. Ma mäletan suht alguspäevade, kui ma mängima hakkasin. Siis ma mõtlesin, et okei. Ma tean, et selle nime küll trash, aga ma olen seda marketis päris hea hinnaga näinud.
püüdsin terve hunnik trashi ja lõpptulemus oli see, et ma üritasin selle 2 kuud maha müüa ja siis viskasin nad lõpuks ära. Ma kulutasin 1,5 tundi selle peale, et trashi järjest välja hüüda. Tained jooksid. Üks see propeller jäi veel maha, aga ma arvan, et see vist ei... Tehti lua, jah. Nüüd on lõpp ka. Need mõlemad jooksid minema. Joh, ai nii. See on lõpp nüüd. Jah. Ei anta meile viiendat, me võime siin kõike teha, siis põlvitada ja paluda ei saa seda viiendat. No neli on ka juba päris hea. Neli on ka väga hea, pole koos kõik nii näedas. Jah, kahjuks on lõpp. Oleks siin 5 ka tulla. Jäge, kõigil on ühesugust kuue seljas on tore. Oh, keegi sai päris jääb kaika endale. Ma ei saa midagi. Ei saa ka midagi. No okei, lilla ei ole hal. Lilla on aksepteeritav. Täiesti pöökis on. Mihkel. Näed, kvaardi on puutsid level 65 tuli ära. Ha, ma sain kutsu endale. Ma sain ka kutsu. Tiigri kutsu. Johaidi. Hotstotana. Ma sain tiigri kutsa. Ma olen saanud Solo Dungeonist. Kui suured ma sain eile sain ka kutsu tiigri sain. Pain just kasvama sinna omal. Puurida. Ma olen soolost ja saanud neid ka aega. Puurida ja. Ja sina puurid, kui puuri ei ole. Kas lähme teeme nüüd nalja või teeme kaart edasi? Mis me mõtleme nüüd rahvas? No sina otsutad, sinu käes on mapide. Ei nagu... Ei see päris nii ei olla ju. Otsus võiks nagu ikka inimese enda teha, mida ta teha tahab ja. Hei, mina olen iga poole, selles mõttes. Kas me võtame ühe veel või lähme kohe punasesse võtame või? No mina pooldaksin punast nalja tegemist. Ootage, me kohe ei saa punasesse minna ju. Ei no mõtle, et linnast läbi. Ai, no vahetame ära, käime linnast läbi ja siis lähme. No käime linnast. Ma ei linnast rohkem midagi, ma ei tea. Kui teeme... Kui teeme ühe punase veel ja siis lähme. Okei. Teeme ühe veel siis. Oi jumal, see teki Snapchat rohki 2 läpp meppi vasakule. Mis vaata? 2 step siis south Bridgewatchi tsooni lähme. Noh, sama hästi võib siis juba tegelikult minna Bridgewatchi seal asjad ära vahetada. Miks? See ma mäletan seda, et siis kui ma veel Bridgewatchis enamus asjadega olin, siis seal oli ka mingi lihtne viis, kuidas sinna mõrkveldi või kuskile saada. Mis selle koha nimi oli? Shadow Shift, that's right. See on küll tier 7 zoon, aga... Seda ilusam, sest tier 7 mäppi saan võtta, see on veel parem. No seal on suht higi vennad ka, no. Higised inimesed. Oh, seal... Oi, ma meelitasin teid valesti. Joh, ei nii kohe näha, et mulle siin mäppis käinud ja muhvi. Siin mäppis ongi vähe? Järgmises. Veel üks Southwest tuleb teha. Otse läbi joosta. Snapshopis on või? Snapshot, Snapshot. Just, see on. Huski. Huski on suht kallis see asjandest, mille peal joosta tegelikult. Palju ta maksis? Kõik on saadud ju selle nende asjade seest, need igakuised need. Premiumiga. Saab iga kuu ju looma ju. Ah jaa, aga nüüd ongi see probleem, et ma ikka veel korra premiumi jääks raha kokkuna. Ma olen nii kuradi juhiti, et ma ei taha seda päris raha eest osta. See tasub igal juhul ära tegelikult.
Jaa, aga see on 10 eurot, mida ma saan päriselt kasutada. Osta mingi odav niru viski või midagi sellist. No jah. Ostad selle nii või naa, ma arvan. Jah. Või siis ma saaks selle 10 eurost kuu aega süüa kiirnuudleid. Milline elu? Ja 33 senti päevas. See on nagu päris kallis. No saaks ikka nagu veits luksuslikumalt elada nagu mingi... Jah, see ongi 20 päevas. Väga luksuslik. Praegu on suvi, mine korja marju ja ongi elu lill. Kus juures mingi koht oli, kus marja korramises pakuti 6 euro tunnis Eestis. Tartu liigida. Ma pidas nii silmas minna korja endale marju. Söömideks, no. No kus kohas see on? No kui ta kohe ei oska öelda, siis see kuskil nurgas ole, no. See on, ma olen siin peaaegu juba kuskil lähedal, aga kas ma jooksin äkki mäppist? Ja ma tulin jumala valesti, ma tulin nagu täiega valesti, nagu jumala valesti. Ja me saame sealt üle õnneks. Kura peas on sirbi maha rääs. Kura ta saab küpeld. Ma pean välja minema. Aha. Aga head jahti. Jaa, aitäh järgmise korrani. Jaa, ma läksin siit valesti. Ai, siin, oh. Ma läksin täiesti valesti. Kuulge, ma läksin täiesti valesti. Ma läksin... Tingi all! Ma peame teab keegi või? Näe, ma peame ma siia! Kuigi siia! Ma ei saanud üldse aru siit mäppist. Mul oli kohe algus halb tunne, et see on mingi väga mõtetud tansion. Ma olen järgmise tansioni mäppi lahti võtma. Ärme, kui ma võtangi vahet pole seda 30 000. Nii kui nii saadab pära persemeid, siis on nõme. Kuule, et äkki sa veel vajutad seda kaart? Me oleme kohe siin, nüüd peab olema. Kus sa siit alla saab üldse üles? Tuleb, me oleme nii mööda seal. Ja sinna saab? Sinna alla ei saagi. No peab saama, jah. Oled siit täiesti kindel, et siis seal alla on, või? Ma ei tea, see on nõmeda koha peal, ma räägin, no. Ma ei saa üldse. Nagu sinna alla ei saa minna. Füüsiliselt võimatu. Isegi kui seal lendab prussakas on, ei saa siin üleval, äkki me saame siit üleval, äkki ta on üleval ikkagi. No ma ei tea, ma ei ole käinud, see on nii nõme mäpp. Siin samas... No ta peaks ikka üleval olema. Näe, siin on üks. No siis on see, see on see, jah. See ongi, jah. Ma olen. Ma läksin nii mööda lihtsalt. Okei. Jah, on küll 16% tugevamad. Tegelikult nüüd, kui ma mõtlen selle peale. Kus see on? Homme peaks minema... proovima üksinda neid gruppi dungeonid tegema jälle pikka aja. Hmm.
kuulge, meil on siin tekis see mõte, et võib-olla planeerime selle punase reidi järgmise korra peale, et kõik vaatavad omale varustuse välja selleks ajaks, odava oma varustuse. Nii. Ja valmistume nii-öelda. No. Ma arvan, et muidu läheb juba kõva aega sellega, jah? Juba kõva läheb muidu aega ja kell on juba peaaegu 10 ja pigem teeme veel ühe koopa sinne kuski, kui on. Ja. No jah. Ja siis järgmine korra. Võtame oma nii-öelda eesmärgi järgmises korras. Oi. Ma arvan ka, et võiks teha nii, jah. See poes ostmine siin läheb kaua aega, jah. Iga üks valib ja mõtleb. Ja no kõik ei saa oma varustusega tulla, siin peab mõtlema, mida sa paned ju. Ei, siis paned sama asja. Mina olen ikkagi tank, ma arvan, et aga lihtsalt ma võtan nagu selle madalama tiiri. Ja mingi 4.1 või 4.2 või 5.1. Mida sa kohal? Ei, aga vaata artikatiga võib-olla ei taha tulla, vaata selleks. Ma ei tea, ma võin nagu natuke nõu ka anda, sellepärast, et alati ei pruugi nagu kõige parem valik olla see sama, mida sa kannad. Näiteks Incubus Messi sa võib ära unustada ja võtta lihtsalt tavalise one-handed Messi, siis sa saad kaks korda hüpata näiteks, mis on nagu väga hea. Oota korras, ma võtan selle, ma panen seda oota korras. Kuule, pole vaha. Ma võtan seda mängu muusikat väiksemaks, kui kuule inimest ääli. Nii, üks paremaks, nii. Oh, mingi boss lilla. See ei ole halb, jah. Ei ole, jah. Ta ei ole õnneks väga ohtlik. Noh, Mace Fighter jälle tuli. 76. Oh, CR6 Claymore. Oota, mis see on? Näe, ma saingi juba endale Adept Knight Armor 4.0 kuud. Tangi. Keelegi asjad on võtmata sealt veel. Ei ole. Noh, CR6 Claymore pole kindlasti paha, noh. Claymore läheb päris hea hinnaga ka minu arust. Kas Utso, kuule, mis aegadel sa enam-vähem mängu saad olla muidu üldse? No, kuna ma praegu olen tööta, siis põhimõtteliselt hommikust õhtene. Aga mis tööd sa muidu teed? Aga mis tööd? Sa otsid muidu tööd või? Otsin küll. Aga mis laadi tööd? No, midagi, mis maksab hästi ja midagi, mis ei ole täielik rämps. Ei, no aga mis valdkonna mees sa oled, no? Ehituse mees või mis mees sa oled? Mis sul pakkud on, Mikkel? Ma olen ka töötu, mäletad. Mul on tehasesse on vaja tootjaid, no. Aa, okei, või maksad. 6 eurot ruutmeeter. Kokku on vaja ära toota juuli lõpuks 1200 ruutmeetrit. Ta on tuld ja pappi tuleb. Mis tootmisest me räägime? Meil on maja tehas, me toodame element maju Tallinnas, väike sõjame. Aa, Tallinnas või? Kus sa ise oled? Viljandis. No ta on kauge tulla, jah. Natuke pikk maa tulla, jah. Sul teisele poole ei pea äkki minema või? Oh, kena. Keegi ehtis oma asjad mulle. Ma ei tea. Mina pakkus teisele poole. Teisele poole ei käimata, jah. Siin pole ei olegi vist rohkem midagi, ma tundub. Aga okei, nii et sa saad üldse mängu, sa saad tihedamini. Kas sa seal mustal alal käid ka sutsa kuskil või? Aega öelda ikka, jah. Et aga Artus, mis meil oli, Artus Restis oli meil või? Aga ei, mul nendesse ohututesse aladesse mustas pole asja. Miks? Meil on niimoodi, et kui ma mustas käin, siis on niimoodi, et me lähme teeme ühe avaloonini. Sinna kulub kuskil sõike kena pooles 2 tundi. Nii ütleme 6-7 tehes. Kust linnast sa siis sisse lähed? Oota, aga teise pooli ei ju käimata nüüd, kus te nüüd lähete juba? Mis teise pooli? Ei olnud ka sinna, jah. Me saime selle bossi kätte, lilla. Aa, okei. Noh, mustas alas
üldjuhul kui ma käin, siis ma lähen Portal Westi ja sealt läbi tunneli. Limhurstist või kus kohast? Limhurstist ikka, jah. Mul on see Limhursti portali asi olemas juba. Et noh, muidu ma pakuks välja siukse asja, et kahe kesi käia. Et meil on niimoodi, et me sõitsime ükskord Artus Resti, Bridgewatchist. Tegime Artus Resti oma koduks. Mul on ka kodus, nii, ja nüüd me saame reisida sinna, ilma riietet, et meil on üks set varustusest on seal, on ju. Ja siis on võimalik käia tegemas seal solo dungeoneid, näiteks kahe kesi. Ja see annab jumala normaalselt feimi. Ja mustast alas on see mingi 350% või midagi sellist. No täpselt. Et mul on no, üks hinda oleks nagu niru käia, on ju, aga kahe kesi näiteks käia täitsa võiks. No. Kui no, ma varem käisin üksi ka, aga... No ma pean enda feimi päris korralikult üles tõstma selle pärast, et kui tõesti on see, et need iga artifact läheb eraldi, siis mul on ikka vaja väga palju seda combat feim punkte. Ei no aga tuleb mingi lihtsama varustusega, seal ei ole palju vaja ju, kollid on sama tugevad. Lihtsalt me ei lähe sinna PvP-t tegema otseselt, vaid me lähme lihtsalt koopeid tegema feimi kogumana. No kui minna, siis minna läbi Limhursti ees, kui minna, siis juba võtta see härg kaasa. Härrega mingisugust varustus viia ja siis võib hobuseid ka kindlasti kaasa võtta. No, sellepärast see tier 3 hobule maksab 30 000. Üks variant on käia läbi Limhursti, aga noh, mina käisin läbi Artus Resti ja mul on see koduks seal tehtud ja... Aa ei, ma mõtlen niimoodi, et Limhurstis minna ja siis minna Artus Resti. Aa ei, see on hästi pikk maa muidu. Oota, Artus? Ridgewatchist on lähem. Ah, Artur Rest on Bridgewatchi all, küll. Jaa, jaa, Merlins Rest on selle all. Oota, sa oled siis... Ah, jaa, sul on Bridgewatchi see asemas. Ei ole, ei ole. Ah, jaa, ja Bridgewatchi kilp on mul, jah. Või see portal. Jah, seda ma mõtlesingi. No me läksime Bridgewatchist, kuna meil oli seal... oli plaan nii-öelda. No... Tahtsime sinna mingis... hideouti saada omale, seal on hideoutid kohe, Artus Resti kõrval on hideout kohe, mis on tasutanud või kõigil kätte saada. Üles või ei ole? Siit edasi. Üles ei saa. Siis üles ei saagi. Mul on nüüd see vaata, kuna ma põhimõtteliselt mägin kahe gildi jaoks samal aja. Üks on Good Spirit, see teine on Maga. Make all been great again. Siis ma olen pooleldi sunnitud nii-öelda Limhurstis kinni olema. Okei, okay, jah, sa ei saa seda... Noh, et see maaga teeb hästi palju neid avaloonjane ja mustasalast tegevust möllamist samamoodi punasis. Ma küll nagu sellises ametlikel võitlustel nagu kaasas ei käi, nagu mingisugused territooriumi võitlused ja siuksed asjad, aga nagu... Jah, lihtsalt nagu dungeonil clearimine, PK ja üksugused asjad ma aitan ikka kaasa. Plus nad on kõik päris head selles. Esimestel kordel, kui ma käisin, oli lihtsalt niimoodi, et mind jäeti selja taha, sest ma ei suutnud lihtsalt nendega kaasas käia. Aga noh, ütleme nii, et pärast mingi 3-4 korda ma hakkasin enam vähem aru saama, kuidas nad töötavad. Kuidas mina peaksin töötama, et oleks nagu võimalik. Mis salla või? Siin on boss või siis läheb edasi, jah? Vist on siin boss on, jah? Kuule, see on vist sinine, jah? See on sinine, jah? Noh, et see maag ennem, jah. Maag, jah. Cool down on tulnud. Cool down ja cool up. Eks nii käes olema? Jah. Me saime maagi enne kätte, kui ta hakkas kõiki kuradi kiusama enda asjadega. Jah, ta nii kiesais maha, see ulme. No,
ma sain ka just varustest, mida endale punasesse alla visata niisama. Aa, 4-2 nui ei ole halb. 4-2 nui saaks kindlasti vaitmast lekka sõtada. Mis tal on? Ja mis päev see siis on, millal te sinna punasesse tahate minna või sinna musta või? No pühapäev on meil järgmine ju. Pühapäev? Jah. No järgmine nagu kindel vaata, aga me võime vahepeal ka mingit trikki teha, aga see on nagu kalendris. Meil on mingit mängupäevad teisipäev ja pühapäev. Jah. No praegu on jah teisipäev pühapäev kui 8. Päev, no. Ei ole, teisipäev on kell 9 ja pühapäev kui 8. Mis päev täna on? Teisi. Okei. See ei oleks siin, kui täna poleks teisipäev. Ei oleks ikka. Ma olen ka teeturil siia. Okei, oota. Ma olen ka elu lõpuni töötu. Ma olen ka kogu mängima. Ei no, tehniliselt võttes sa saab mängimises ka nagu enda töö teha. Lihtsalt sa pead väga rohkult vaeva nägema, et see asi nagu päriselt tööle saan. Noh, kõigast mingisuguste videote töötlemine ja mis kõik muu asjad tahavad tegelemist. Oh, mida on äge jääd tegema. Need on nii nunnud. Nende palli kohe, nad jäävad vait. Need peab jah ära vaidistama. Teevad siin kime asju. Las nad teevad, mis nad tahavad. Siia me teeme teile juks null. Ossa rõisk. Nüüd läheb siis natuke paljuks või? Ei. Ei tea midagi veel. Ma teen ka area efekti. Kõigile tuli siia. Ma teen teile area efekti. Ja kõik pallile. Kõik jääb ringi, mida üks tõmmab, teine tõmmab pärast kuradi täitsa pekkide, kui ühest äärest teidu. Väikseks kõik, nüüd pange tuld rõis. Kurad. Are efekti, kõigile, palli ja võtki, bim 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 bim
valumuna nahkadele eelaga kentuki poisi. Täiesti päikest palju on siin täis. Ma juba lähe hukkuvalt. Bossi jaa, selle mänetik muli. Ma võin isegi hiilimise peale üle minema pooleks sekundiks. Väga hea, väga hea. Kõik või? Ikka või kuskui? Kuna ma ei näe, kus kohas keegi on nüüd midagi. Mina vist kõik. Tier 3 mõõgasain, issand kui tore. Tule, pole paha. Nii, kus see kirst on? Kõik see jura ainult rohelise pärast, no. Jah. Kus see on? Mis rohel on? Petu kaup puhas, petu kaup. Mingi nalja kirst. Palju seal oli? Seal oli vist igal ühel üks see kott. Kotti täis. Mina sain ühe kotti ja kaks mingit ruuni. Ma olen sama siin. Ma siin kaks kotti. Kõik. Mis oli teda läks? Kule, kule, Amerikas. Hiili neid, kes tangivad, mitte neid, kes tämmi teevad. Neid, kes tämmi teevad, võivad surma saada. Kui tank surma saab, siis on asi vits teissugune. Ei, ei, mul on tangid, mul on kõik väga hästi. Mul läks mingi 5% elu võldeks maha. Ma mäletan seda, et mina sain selle eest väga palju puid alla. Ma üritasin kõiki elus hoida. Selle pärast, et tänu sellele oli kõik enam inimesed enamus ajas kriitilise seisundis. Noh, alla 50% elusid. Ja noh, ütlen nii, et see ei ole väga mugav. Sa hakkad natukene paanitsema, kui sul on nagu hästi vähe elusid pidevalt ja nagu elusid ka juurde ei tule. Nagu lihtsalt öeldik seda, et kui sa ei suuda kõiki hiilida, hiili lihtsalt ühti inimest. Kui tank, jah, pigem. Jah, kui damage ära suurab, pole midagi. Kamikaze, ha? No jälle, jah. God damn it. Kurri. Okei, see on vist veel üks bossi ruum siin, jah? Kus? See siin. Jah, veel üks siin, jah. Jälle kaks on. Noh, keegi sai endale raamatu. Kaks tükki sai raamatu endale. Mina sain ühe raamatu. Ma ei tea, ma olen endal raamatu kõik, kui ma olen sain. Vibumees siis enne vasakpoolne. Jah. Muslim. Sul jätkus nii kaugel kauaks neid seeni või? Ei, ma söön juba granaatõuna. Ma mõtlesin, et ikka veel see seeni, sul on nii palju neid on. Ei, ei, seened on, ei tähendab, veel on seeni, jah, aga ma söögi sõin ammu ära juba. Kas kupatatud seened? Kuke seened. Kupatatud? Ei, ei, kuke seene kastu. Aha. Siis sa sõid... Vapala. No, mis sa tahtsid öelda?
Sõnasin mingi teine seeni lihtsalt. Ei, ma mõtlesin seda, et kui sa ütlesid, et sa sõed seeni, siis kui sa sõed seene kastad, siis ei ole sama asi. Ei, ma praegu ei söönud. Kui hea. Toimub. Ma ei söö rohkem midagi, aitab küll. Veel üks neljas korras. Proovime vastupidist, loodame, et nüüd viiendat ei tule. Kõlab nagu plaan. Jah, ei viitsiks aega kulutada selle viiendaga. Jah. Äkki polegi enam viiendat. Jah, mängust välja võetud. Aga huvitav palju, et mitme leveliga need uued dungeonid tulevad? Need uued? Jah. Mis uued? Need mingi Forgotten või mingi Forbidden või Cursed või sellist selle? Möödrin. Korrupted, jah. Korrupted, jah. Ei saa aru, kes ma nii. Ma arvan, et see on ikka viie korrusega võibolla. Võibolla see on hoopis midagi sellist, et ainult kaks korrust maksimum. Noh, kutsume bussi ka. Oota väärga. Ma juba läksin. Ei, ma mõtlesin, et see pall läheb sinna nii välja, aga ei läinud. Ei läinud jah, mitte. See on sellepärast, et pallid ei saa treppist üles veerida. Siin saavad, selles mängus saavad. Ei saavad küll. Ma tean küll, aga. Treppist üles veerev pall. Müüa treppist üles veerev pall. Võiks väga hea müüri artikkel. Keegi ei usu, kõik ostavad. Ja siis selgub, et ei lähegi treppistumisse. Silver ainult. Siin peaks üles minema sinna mingi bossid jäna. On jah. Tatista. See on see limakoll. Limakoll. See on cool. Cool. Te olge siis siipool, ma olen meeldanud, et enda poole tohume sinna poole. Nii kaunis. No vaata, kui ta sülitab, siis ta sülitab sinu peal. Nii. Jaa, jaa, millegi kõrst. Mul on see taunti peale peal, aga noh. Mul on see kaitse ring on pandud.
No kaitsering on ka päris hea. Sest ma ei saa mitte midagi ei saanud. Mis kordi mõttes? Ma võtsin sinu viimased raha võtjid ära. Kogu raha kuulub mulle. No, tundub nagu viimane koht olevat. Mhm, on jah, aitäh. Okei. Okay. Ei tea, no, mitu sada miljonit tantsioid peab läbi tegema, et ükskord viienda saada. No, vähemalt läksid meie ootused täppine. Äkki peab ostma mingi jõhkra, mingi ma ei tea, mis on see. Siis on äkki viis. Selle on ainult mingi 1% või? Nagu see on võimalus, aga see on nagu naeruväärne võimalus. No, okei, okay, siin. Family concussion. Ja võib. Kellel oli päris apu vahepeal. Aga surnud või? Päris siis saad arugi või? Ainult ruune või? Ruune, ruune, ruune. Ainult tore asja, mis vandis oli, sain selle Swift Klaus, see tiigri poja sain endale. See oli eelmine tantsion. Tiigri kutsu, jah. Ja ma ei karvata keegagi. No? Ma arvan, et aitab mulle. Läheme siis linna ja ratsutame kõik tagasi. Aga kes tahab, võib veel jääda, aga Sutsu saab ravida ja me Merikaga lõpetame ära. Ma ei tea, nii. Kas ma... Mul on saavi veel, mul on veel aega veel. Ma saan ka. Oh, ma tõen opuse ka. Mikki alak, jooks ma vaatsin, liigutin kuidagi kiiresti eest ära. Aga proovi sprinti. Tal ei ole vist pantreid või on või? On on. Huvi pärast vaatan kaugele see dungeon tuleb. No ei lähe sinna slow replay, nii võtan järgmise mingu perseleis. Jälle siin, ei lähe, me ei lähe, lähme koju ära pohvunud dungeon. Tuli teise maailma otsa mingu perseleis, olgu seal oma ette, siis las keegi teine võtta. Nõme. Lihtus.
tulid mingi kaks mäppi veel kuradi Bitchfastist edasi, no ma ei kujuta, et oleks võinud Black Zone'i kohe pakkuda siis noh. Ma ei tea, miks ta niimoodi pakub täna, et kuhugi kuradi teise maailma otsa, no kes see viitsib joosta, pool ööd. Hmm. Me otsime nii samas siin mingi kanjoni või? No siin on tegelikult üks. Koos. Ah, nagu hangi raamatus ja vaatab sisse. See on portal ka seega. No see ei ole küll ostetud, aga ma ei tea, vaadata võib. Kui on tehtud, siis tõenäoliselt on ostetud. Null on sees, aga... Praegu jah. See, mis on tehtud, jah. Liigub, et seda asja vaatab. Nii see on tehtud juba. See on tehtud, jah. Aga see võib Bridgewatchi lipp olla seega lümmi lippuga tagasi ja saab natuke madistada. Ma ei tea, nii palju kui ma selle factioniga tegelenud olen siis kaks ühes, kas ma madistan Fort Sterlinguga või ma madistan Nymphhorstiga kaks ühest. Mm-hmm. Noh, samas jällegi Bridgewatchis on need suht rõvedad alad, milles nagu ringi liigelda ja ette planeerida, kuhu sa jooksma peab, kui mingi probleem tuleb. Noh, sest selles kaardis on suht keeruline aru saada, kuhu sa saad minna ja kuhu mitte. Ja siin on veel üks. Ta korra sisse, see on see, kui see ostet. No tundub, et keegi vist ei tule. Hidden Minds. Ma ei tule keegi või? Ei tea, vaata. Või... No, kui see on tühi, siis... Ma ei tea, sa hiid on... sinna veel ja keegi ei vee. Ai, see on ka tehtud ära juba. No ei lähe mäppis tagasi. Ära tehtud. No, mis seal ikka? Hornbeamwood. Hornbeam. Ei tea, kas neljapäeval tuleb siis see uus video. Millal eelmedal see video tuli? Kas see oli neljapäev või reedel tuli see Death Talk välja? Ma olen vaatama. Ma arvan, et see tuli reedel, kui ma õigesti mäletan. Nii nädal lõpp oli ma mäletanud, ma peab seda teha millal. Oota, te ei taha enam tannisele teha siis, jah? Ma arvan, et mitte, jah. Ma võibolla lähen nüüd uuesti Fort Sterlingusse edasi madistama. Ma pean enda kaotatud 600 000 tagasi tegema kuidagi. Mis kaotatud 600 000? No ma sain surma niimoodi, et mul oli 6 inimese asja peal. Tahaks nagu seda tagasi saada. Mm. Aga noh, jällegi on see asja, et mustas ei saa nagu otseselt minna selle mõttega, et ma olen nüüd tapan inimesina. Kui seal on üks inimene, siis seal lähedal on 10 veel. See on üks asi, miks nagu mustad hästi nõme on sellist asjadega tegeleda. Peer on 6100, võtku tore. Tõsi. Repeer oli 6100, nii ilus. 6100 ainult või? Mm-hmm. Kus sa juba linnas oled, kurat? Panther. No just juhtsin, ei mul on ka Panther. No, meil on see, et me käisime vahepeal kahest dungeonis läbi ja siis peitsime sellega aega, jah. Me sodima. Ma ei tea, teel tagasi võib siis juba puiko raiuda. Ma pidi kutsu ees saab. 67 000 teinud. No okei. Okay. Ära müü maha! Juba müüsid. Okay. Kurra! Juba müüsid. Ma panen endale puuri kassama ikka. Pane jah. Pärast on 150 000.
ei, Swifti hind läheb nüüd päris korralikult alla lihtsalt sellepärast, et see on 5% aeglase. On tehtud aeglaseks või? Yeah. Ja obus läksid kiiremaks ja kui sa moodi pealt maha võetakse, siis sul on mingisugune protection, et kohe ei saa sulle stunni ja ruuti panna. See mingi sekund oli äkki või? Ma ei tea, ma pole proovinud seda. Ei no ma nägin seda, mind ka võeti maanti pealt maha, aga mul oli niimoodi, et kohe kui see juhtus, mulle hüpati selle... No mul on ka repair on 5800, uskumatu. Ma pole nii mäleta küll see kord. Aga jah. Oh, täna on kõvasti ka juba saadud asju tehtud. Ma ei saad müüki panna välja. Mul on 46 asja maha müünud või ma ei tea, mul on mingi asjad on ära aegunud võitav. Mul on ammu enam midagi ärigi teinud, kus hakkab uuesti vaatama. No nüüd nagu nii uus update tuleb, siis saab veel teha. Ah, 700, ma olen vahepeal 100 tonni juurde saanud seda raha. No näe. Bueno, bueno, bueno. Bueno, nüüd ma saan asjad müüki panna. Tiigri kassa panna. Nii. Palju mul see parandus maksma läheb? 1001. No. Täna ei tehnud aga mingi, polgi mingi tansionit. No, keegi nagu surma ei saanud, siis ei lähe raha ka tegelikult. Ja. Kui see võib mingist igast asjast 1-2% parandama, siis see ei ole absoluutselt mitte midagi tegelikult. Oota, keegi mainis midagi, et ta saab seda sirviga tööd teha, jah? Mina saan teha. Mul oleks vaja klohti ja mul oleks päris palju seda vaja. Nii. Mul oleks kloopi vaja. Mina ei ole tööd. Ja selleks, et... No selleks, et healing staffa craftima hakata mingil hetkel. Nagu ma olen nüüd tuhandetes ruune kogunud, mul on tuhandetes puitu kogunud ja nüüd oleks mul lihtsalt vaja seda riiet, et saada neid asjandusi kraftile. Okei. Ja veel läks see, kui ma saaks selle crafting stationi kellegi saada peale ehitada, kuna mul endal saati ei ole. Mul on saav täis ehitatud. Ah, okei. Okay. No mul üks maga vend andis mulle saare peale accessi, et ma saaksin neid palke plankudeks teha. Aga mis sa linnas ei tee? 50% tax rate. Nii. Liiga kallis. Ei, kui suures, oota planku. No planku ma saan teha, mul võib vaja... Planku 51, aga siin on, aga praegult on näiteks viiverid on 9%. Viiver on lümbus, siis 9% on usage fee. Jaa, aga mul on see, et ma ei saa ise seda kurjata. Ma saan ainult seda tier 2 sirpi kasutada. Aa. No, ja mul oleks plaanis midagi sellist, et sina annad riide minu poolt tulevad plangud ja siis nende kuradi staffid müümine läheks siis pooleks. Pool sulle, pool mulle. Mis level staff riie sul vaja on? 4 sobib. 4 või 5. 4 mul ei ole. Viite mul veits on, aga... Mul on need töömehed ehitavad seda. Aga mis ei osa riiet? Liiga kallis jällegi. Sa saad ikka kõige tasuta saada või? Kurvad, see on meil. Tegelikult see niimoodi, kui sul on juba pool materjali on sul endal olemas ja pool sa ostad, siis sa tegelikult saad juba võitu. Müüja saad võitu juba. Jaa, aga ma pakun sulle äri. Ma pakun sulle seda, et sa lähed kraavi. Lähed korjama või? Ma ei viitsi absoluutselt minna korjama seda klooku. Ma olen ka viimase 2 päeva jooksul 5 tundi puitu raianud. Aga väga tore, ma raian iga päeva puitu. Aga ma seda Cloufi küll ei viitsi raiuda. See on nüüd pikk 3 mappi, mida ma kuradi ühel pool või teisel pool. See on nagu nõme. No see ongi nagu see, et ma, kuna ma craftiksin suuremas koguses, ma ei räägiks mingis 10, ma räägiks 100.
need müümishinnad lähevad tõenäoliselt kuskil poolde miljonisse või rohkem isegi. Aga sul praegu pappi on osta siis riie ära, sa saad ju jumala korralik pappi sellest. Kindlasti tuleb mingi masterpiece ka veel. Ah, mul on need masterpiece päris palju, aga ma ei taha nagu... Kui tuleb tier 6 masterpiece, siis ma teen kindlasti, et tier 5 ja tier 4 puhul ma ei ole nii kindel, kas see väärt on seda. Kann. Ma just teile tegin kotte, tegin seda üks master, kaks masterpiece, level 5 ja level 4. No mul pangas istub 4 masterpiece tier 5 healing staffi. Nii, mis on maha müü? See ongi see, et arvutuste kohaselt ei ole mõttekas panna neid ruune, soul ja relikuid külge. See kahju, mis see. No niisama ka müüa ole mõtet. Jah, sellepärast ma olen ka alles ainult praegu. Võibolla see hind muutub mingil hetkel. See on kui põnev ikka. Põnev, põnev. No, nii on äris, vahel pead natuke kaotama ka, et jälle võitena. No igal juhul, kui sa ise korjad materjali, siis ostad neid ruune ja mul on pohku selles mõttes, sa võidad igal juhul võidad rahas. Ma nagu amma ei viitsi saa arvutada seda neid asja. No ma kinda pean arvutama sellepärast, et mulle meeldib raha. No kogusaga tiksub raha peale. Pärast näed, mitte midagi kui teinud vahepeal jälle tulnud mingi viis kirja ja peale müün mingi ait armoreid siin ja mida veel adept keepi müüsin maha ja näiteks. Kogusaga midagi tiksub vahepeal. Tuleb mingi 4 tonni ja 7 sotti ja 10 tonni ja 7 sotti ja 2000 ja 32000. Vaat, ikka tuleb näe, 2200 ja 2000 jälle 7800 ja no ikka tuleb, kohuselt tuleb. Mingi 46 marketi kirja, tiliit, nii siit võtta. Nusin maha, väga tore, sain taha. No ma ei tea, no. Võibolla ma pean siis seda... Sirbiga asja ka endale juurde tekitama. Kõigepealt tier 3 peale teha ja siis tier 4 peale. Ja seda saab teha ju, lähed kurjad. Jah, aga see võtab nii kurjadima palju aega. No aga sa tahad, et tema läheb sulle kurjama seda palju. Mina kurjama lähen sulle, come on nagu. See palju aega. Ma pakkusin raha sulle. Ei, see võtab minu aega ka samamoodi. Veel. Ma ei tea, eks ma raiun puit edasi, lähen homme punasesse alasse puit korjama. Saab seal võibolla mõned kenad tier 6 logid ka. No. Siis on vaja see refiner ära levedada tier 5 peale, siis see plank hakkab tegema ja plankud maksavad päris palju rohkem kui... Aga sul on oma refiner? Kui sul on oma refiner, okei, okay, ma saan aru, sa ei maksa sellest midagi, aga sa ei saa materjali tagasi ka sellest. Ei saa, jah. Et see on nagu, tegelikult on see nagu, mitte nagu win-win, vaid nagu lose-lose on see igal juhul. See on täiesti pointless teha see oma refiner, see on täiesti lollus parem võtta endale kuradi mingid... Ehita endale mingi mehed, majake, kus mehed toovad, need orjad toovad sulle kuradi materjali. No sellest see ongi, mul ei ole oma saar. Osta omale. Osta omale. 10 € investeering. Boom. Teed oma saar. Investeerid sinna 7 miljonit, ehitad lõppu. Siis investeerid veel 40 miljonit, ehitad majad peale. Siis tõmbad mehed peale. Ja siis tuleb sul iga päev kuskil, ütleme, 800 000 passiivselt, pluss muid asju juurde, nii et läheb. Mul on praegu kaks majakest. Ma ütlen, selle ühe majakese level 6 või level 7 tegemine maksab mingi 5 miljonit. Jaa, 5 miljonit. Et ongi, mul pean jääda rahulikult teen, kogunele 5 miljonit kokku, siis selle teen. No just. Mul on praegu kaks majakest, on level 7 ja ülejäänud on level 6. No näed. Level 6 on mõni tuleb kõige rohkem praegu asju.